thupha ngah pa ka hi hi, thupha ngah nu ka hi hi, mate, numeite na thupha ngah nu ka hi hi, pasalte na thupha ngah pa ka hi ci na thum vei ci ngiat ni uh a kituak. Ahi zong a kituak lo ahi zong na ci ngiat ni ne, khat, nih, thum. Thupha ngah pa ka hi hi, thupha ngah pa ka hi hi, thupha ngah pa ka hi hi. Jesu it ka hi hi, Jesu it ka hi hi, Jesu it ka hi hi, Jesu it ka hi hi. Ken zong Jesu ka it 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 hi. Amen. Topa na i pulak khakna kammal, Topa na a gah hong musak den ngiat ta hen. Khai le tuni na, Topa kammal bang kikum khawm leng ut ka hiam cih leh, ei teng hi ta leh, online pana a na ngai kha, a na za khate ahi zongin ah, tuni na Topa kammal Lai Siangtho lungngai khop dingin le kikup khop dingin ah kong teel ahi. Luka Lai Siangtho a lian 17 a neu 33na sim nuam hi hang. Luka Lai Siangtho a lian 17 a neu 33. Ka nungah nung zui dih ua, hehpihna tawh. A nuntakna a hu nuamte in a nuntakna bulpi tanlawh ding a, a nuntakna a tanlawhte in a nuntakna bulpi hu zo ding hi. Tuni na i lungngaih khop ding Lai Siangtho ahi. Tuni na i simkhiat Topa kammal, tuni na a thakin ah Topa hih tawh tate hopih kim ciat ta hen. Online pana zate zong Topan hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin ah, hih lai tengah a nuntakna tanlawh, a nuntakna suplawh, nuntakna bulpi, buppi hu zo ding ci-in ah nuntakna nam nih na gen hi. Tuni na hih nuntakna nam nih a genna sungah bang nuntakna hiam cih leh, tu laitaka huih i dik theihna, tuni na pumpi ci le sa i neihna, tua pen khatna ah i nuntakna hi. Amen. Tua khit tak ciangin ah nuntakna bulpi a cih pen a gen pen bang hiam cih leh, i kha nuntakna, tawntung nuntakna, i sih khit ciang ahi zongin ah, lepchia Topa hong pai a, Jesu hong pai a, mi siangthote hong lak tak ciangin ah i pumpi le i cisate kikhel ding a, kha pumpi a kikhel ding a, tua kha pumpi kikhel khit tak ciangin ah tua a gen nuntakna bulpi ahi hi. Topan telsiamsak ta hen. Amen. Tua ahih manin ah hih lai tengah Jesu na upna hangin na tanlawh bang om a hiam? Tuni na hih lai tengah kidong nuam hi hang. Jesu Khrist na upna hangin na tanlawh bang om a hiam? Tuni na nang le nang na kidong in. Jesu ka upna hangin ah, aw, ka tanlawh bang om hiam? Ka tanlawh bang teng om hiam? Tuni na tua pen lungngai khawm ding hi hang. Tua ahih manin hih lai tengah a nuntakna a hu nuamte in ci hi ve. A nuntakna bulpi tanlawh ding a, a nuntakna a tanlawhte in a nuntakna bulpi hu zo ding hi. A kha nuntakna hu zo ding hi. Hih laitak gen leng, tu laitaka i nuntakna a hu nuamte in ah i pumpi nopsak nading le i pumpi i khualna hangin ah tuni in ah, Jesu upna sungah tuate, Jesu upna sungah tua lenkip lo zaw in, ahih kei leh tua nusia zaw, tua deih lo zaw a, ei nuntakna nopsakna ding sum le pai nopsakna ahi zongin ah, lampi man lo hauh nopna ahi zongin ah, Pasian deih lohna tawh a kituak nuntakna, sum zon pai zonna, khuasakna ahi zongin ah, tuate pen i nuntakna a hute in ah bangci, Jesu tawh, Pasian tawh a kituak lo nuntakna tawh kisai limlim a hu zote in bangci, a kha nuntakna bulpi pen Jesu tawh kizopna ding pen tua pen tanlawh ding hi a ci mawk ahi ve. Amen. Tua manin hih a kha nuntakna tanlawh ding a ci. Laitangah a leitung nopsakna, a pumpi zawngkhalna ding zong khual lo don lo in ah, sanggam u le nau tawh kizopna, nu le pa u le nau tawh kizopna, Jesu deihna tawh kituak lo tuate paikhia a, nusia a, mate, koihkhia a, Jesu a zuante, Jesu nung a zuite, Jesu deihna banga gamta, ama pawlpi sungah, a Jesu Khrist na sungah ama pawlpi hong omna, tuni a tua na lutsak le na kipsak le tua pen na leitung nuntakna ah hamsia khai mah inteh, i leitung nuntakna ah bangci dia suplawhna tampi tak om kha mah inteh, ahi hang na kha nuntakna bulpi in ah bangci tua pen a hu zo suak hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Tua manin Jesu i upna hangin ah i khanggui tampi tak kikhel hi. Amen. Tua manin Jesu na upna hangin ah na nusiat bang teng om hiam? Jesu i upna hangin i nusiat nambat khatna zu. Ahi na. Nambat nihna za. Nambat thumna sadah. Pai toto. Tam lua. A hoih lo, a thaikapna, ahi zongin ah a hoih lo, mi gensiatna ci hong maw? Mi gensiatna pen mi khempeuh kam kinei, Pasian hong pia in ah i kam bangin i kampau thei, aw suak thei, mi kigensia ziauziau kha thei mawk ahi ve. Mi pen kiuiphan kha thei ziauziau mawk ahi ve. Tuate khong pen Jesu i upna hang nutsiat ding hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Tua khit tak ciangin ah Jesu i upna hangin ah bang kinusia lai hiam cih leh, inn lam bang hi leh i zozute ahi zong maw tawh, i zuhangte, i buktepnate khawng ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, i suplawh pen, i tanlawh le i nutsiat pen gen ni ci leng tampi tak i khanggui kizopna ah a hoih lo, i lu, i pu i pate i ngeina a hoih lo pawlkhat, bikhlap nuai thoihna, gultawng thoihna cih khawng, sumtawng ah thoihna cih khawng, tua khit tak ciang dawi biakna cih limlim, aisanna, phuisamna cihte, tuate khempeuh pen kinusia hi ta mawk ahi ve, Jesu i upna hangin. Halleluiah. Tuate panin ah i khanggui pen Topa'n hong khel hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah i thulu ding bang pen gen man nai lo, gen nai lo liang ve. Tuni thulu ding pen bang hiam cih, topic ding pen bang hiam cih leh lungkia ken hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Lungkia ken ci ni le khat, nih, thum. Lungkia ken, khat vei lai. Lungkia ken. Tuni in ah ei mahmah kikawk lai dih ve. Maw, na awmna beng o. Na awmna, sia khat in mah sia. Lemin cia, lemin cia, a ci dan in ah mate. Na awmna beng in ah, lungkia kei o na ci o. Khat, nih, thum. Lungkia ken. Lungkia ken. Lungkia ken. Amen. Tuni in ah online pan nang in khat teng, nang le nang na kigen inla, lungkia ken ci in ah na awmna beng in. Bang hang? Tuni in ah a hang gen suk ding hi hang. Zaknop mahmah hi, amen. Pasian thu pen zaknop mahmah, a gente tawmkhat a kisam bek hi kei leng, a hiang kha in a thuahte pen zaknop ahi ve. Kei zong kha in hong thuah hi, amen. Ziau lel ahi ve, mi pia lo ding, ei kipia ziauziau lel ding maw taw. Hi na sa na hua. Mite pia pia lo ding, ei kipia suk ziau lel, kha in kei zong zak hi, amen. Halleluiah. Tua bang ci thei te pen mi hampha hi ziau ahi ve. Amen. Pasian thu ah kiniamkhiat luat ci khong hoih khol lo hi. Kiliatsak luat ci zong hoih lo hi. Amen. Tua ahih manin ah Luka lian 14 a neu 26na le 33na en suk ding hi hang. Kei kiangah a hong pai mite peuhmah in a nu le a pa, a zi le a ta, a sanggam numeite le a sanggam pasalte le ama pumpi mahmah a nial ngam kei leh keima nungzui suak thei lo ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Jesu nung i zuihna ah, Jesu i upna hangin ah, tuni in ah, i nu i pate, i sanggam i unau, i zi i pasal, i tate, ahi zongin innkuanpihte pen a nusia ngam lote in ah kei hong zui thei lo ding a cih pen tuni in ah hih pen gen suk ding hi hang. Tuni in ah Jesu i upna hangin ah i nu i pate, i sanggamte pen kimawk nusiat ding na hi pah sam lo hi ve. Maw? Jesu pen aman zong sanggam na nei ve. Pa kibang lo, nu kibang. A man hia? Jesu in zong pa kibang lo, nu kibang sanggam nei ve. Jesu pen ama suan pen numei suan kici. Ei pasal dangte pen pasal suan kici ve. Eite, ei a dangte pasal bek hi kei, ei a dangte zong pen a dang mihing limlim pen pasal suan kici na. A yang Jesu bek amah bek pen numei suan kici hi. Topan telsiamsak ta hen. Tua Jesu na sanggam na nei hi. Leitung nu na nei hi. Leitung pa na nei hi. A pa kik, a pa, suak ve maw, ei dan tulai pau le, a pa kik, Joseph ai ve, Jesu a dia. A yang amah pen Kha Siangtho gaisak ai cia maw, i tel kei le. Kha Siangtho in a Mary gaisak in a tua pan a, Jesu pen hong piang. Tua ahih manin a Jesu pen hong pian khit tak ciangin a Mary le Joseph pen mihing ngeina bangin a lumkhawm panin a tua panin a, Jesu sanggamte hong piang pan hi. I tel kei le tua hong sianpiah vat ka hi. Topan telsiamsak ta hen. Tua ahih manin a hih, Jesu zong pen nasep hong kipat tak ciangin a, a nu le a sanggamte na, a sanggamte bangin a Jesu pen na sang lo, na um lo hi lai ve. Bangmah na thusim lo. A yang na Jesu na bangci, tua a sanggam a nute i, a khuatuite i san lohna hong pen aman awlmawh lo. Tuate nusia ziau. Pasian deihna banga amah gamta. Pasian deihna banga amah kalsuan. Tua pen ai ve, dena i Lai Siangtho i gen, i simkhakna pen, a nu a pa a zite le a sanggam numeite, a sanggam pasalte le ama pumpi mahmah zong a nial ngam kei leh ci ai ve, ka nungzui suak thei lo ding. Tua ahih manin a Jesu i upna ah, Jesu nung i zuihna ah, kha i tanna ah, tua Jesu tawh i kizop nading, Jesu i up nadinga hong khaktan, hong dal nuam, hong kham, na nu nong kham leh, na pa nong kham leh, na sanggamte nong kham leh, na zi nong kham leh, na pasal nong kham leh, tuate pen nusia ding a ci lalai, a ci mawk ai ve. Topan telsiamsak ta hen. Tuate hong khamna hangin a lungkia ken, mainawt in. Praise the Lord. Amen. Tua man tuate na hong khaktanna hangin a lungkia ken la, Jesu na upna ah lungkia ken la, kalsuan in la, lenkip in la, mainawt in a ci ahi. Halleluiah. Tua man nu le pa, sanggam u le nau, zi le pasalte, tate pen mawk nusiat ding na hi pahsap lo in a, hong khak hong daltan le cihna hi. A hiang na zi, na sanggam, na nu, na pa, na lawmpa, na tate na hong uppih thei le hong sanpih thei le tua pen nusiat ding hi lo a, tonpih ding ahi hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin a tua laiteng munah nusiat ding le tonpih ding pen tua pen a thu hong om ding hi. Tua thu pen tua i gen ahi hi. Tua ahih manin a tu khit tak ciangin a Jesu na upna hangin a nangma pumpi, ama pumpi mahmah a nial ngam kei leh ci ahih manin a, i pumpi i deihna, i pumpi i lei, i kam, i gong, i duh, Pasian thu tawh kituak lo, i dawn nop, i nek nop, i muam nopte zongin a, Pasian tawh i kizopna ding khaktan thei, hong nawngkaisak thei, hong thanemsak thei, tuate pen nusia ding hi mawk ai ve. I nusiat kei leh Jesu nung kizui thei lo ding, Jesu upna sungah kikalsuan thei lo ding cih a gen nuam hi hang. Topan hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin a hih laitengah bang om lai hiam cih leh, a neu 33na, tua mah bangin mi khat in a neih khempeuh a piakkhiat ngam kei leh keima nungzui suak thei lo ding hi. A neih khempeuh cih tak ciangin a, Topa Jesu in a, a hau, mihaupa thu a genna ah bang ci hiam cih leh, keima nungzui na suah nop leh bang ci hiam cih leh, na neihsate zuak inla, tua na ngah sumte mizawngte tungah hawmsak in a cih tak ciangin a, tua mihaupa pen a mai mial hi ci ai ve. Mihaute maw, cil mahmah hi. Hau tektek, cil tektek hi mawk ai ve. Ei a cingte pen a zawng piante a nei khol lo, muhtawm ak banga muhtawm nektawm a neite pen cing zaw hi ve. Keite pawl e. A hoihte la pahpah ding ci ta ve maw taw. Tua ahih manin a, mun khatah ci ai ve. Pastor khuanawl khatah biakinn khat kikhopna, biakpiakna khat nei hi ci ai ve. Khuapi sunga khua sunga biakinn a sumpi kikhia sangin ah North lam khawnga, khuanawl khawnga, inn hoih lohna mi, puansilh ningten a hoih a teng khol zo khol lote i omna muna biakinn kikhopna ah tua munah sumpi kikhia pen tamzaw hi ci hi. Mihauten khuapi sungah, mi sungah sumpi mihaute a khiat tak ciang pek khat khawng bek khia ngam hi ci hi ve. A yang khuanawl a a om tenah, muh tawm nek tawm, zon tawm muh tawm a ne tenah sumpi a khiat pen, amau khiat pen tamzaw hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah, i sum khiatna, i sumpi khiatte khawng dong pen khat veivei ngaihsun le hangin ah, sia khat in ah bang ci hiam cih leh, tuni a na sumpi khiat pen hun man ciangin ah hong kihawm kik leh a sang kik ngam lo ding tampi tak om ding hi hang ci hi ve. In amau bel siate in ah, amau gen siam in ah, a ZBC la sunga, la sunga tawh la bang sa liang mah tawh sumpi don ding tak cianga leitung khempeuh pia thei leng pia nuam ing ci khat, la khat om hi ve, ZBC la sunga mawte. A la bel tel vat keng in ah, a thu a ma la gen zen lawmte khat in ah, la sa ding a pai thu in ah, a aw mahmah nung ngaihsak un la, a thu mahmah nung ngaihsak un, ci-in a cih leh, a nuai a mipite khat in, la a la in sak in la, a la in sim phei ziau in a ci ci. A aw na ngaihsak in la, a thu nung ngaihsak un na cih leh, a la in sim phei ziau in a ci, a ci dan a. In leitung khempeuh pia thei leng maw a ci dan in ah, sumpi donna la kisa in ah, a hiang a leitung khempeuh pia thei la ci mah, a sumpi a pangiap a, a sawk tak ciangin ah, 100 lai dok kha in ah, hi kei e ci, khesuk kik in, a dang khat dok leuleu, 20 lai, man nai kei e ci, khesuk leuleu. Tua na a sawksawk leh pek khat lai sawk ai ci, bilbel aw a ci la, bilbel aw ci, tua pen khia lian dan e. Tua pek khat tua pen leitung khempeuh pia thei leng ka pia nuam ing a cih pen pek khat tawh kitansak dan ahi ve, leitung khempeuh pen maw. A thumna, leitung zinong pen pek khat suak ahi ve ama dia, tua pen Pasian a dia. Heu, pia khe suk ahi ve maw. Nidang lai khong, sum i khiat tak ciang a, a pia tang sik tang khong khiat tak ciang ging lal in mah ta, tua khong pen kikhia ngam lo in ah, i khiat tak ciang a, a tawk nung kisawk suk in ah, sumpi donna hi a tawk nung kisawk suk in ah, a tawpna khia khiang in, a tung pan a khia suk ngam lo hi ve maw. I sum khiat pen mi nong thei mawk ai ciam tawh. Topa Jesu zong pen mun khat ah na na ding, mun khat na tu khikhia in ah, mi i sumpi piak en hi ci hi ve. Mi i sumpi piak en tak ciang a, mihau tenah ci hi ve. Mihau tenah sumpi pen, ya, nidang a Thangnu, ya, Nu Thangnu i U Thang in a gen pen phawk kai ve. Aman pen mihau tenah sumpi piak pen a ip pah nawn hi ci hi ve. A ip pah nawn in ah, tua Topa Jesu genna pen aman a na siat gen mahmah hi ve. A ip in a liang a pawkai kai in ah, a nawn hi in ah, pulpit mai ah sumpi donna a khia ci hi ve. Tua leh meigongnu pen, mizawngnu pen nga mu, pia nga tang khat tawh, pia nga tang san, tang san, tulai tak tang san cei ciang a lai ciang, pia tang san cei ciang a, tulai USA sum bang hi leh pia khat tang pen san ahi ve maw. Tua pia khat tang pen va pai khekhe in ah sumpi donna va khia hi ci ve. Tua pen Jesu in ah mun khat ah na en in ah mu hi ci ve. Na en khikhe na mun ciang kuamah dot lo a man man ciang, note khempeuh sumpi piak khempeuh sang in ah hih meigongnu i sum, mizawngnu i sumpi piak pen tam pen hi ci hi ve. Mihing tenah leitung mit tawh en in ah, ahi hangin ah Topa in ah aman a bel in en hi. En a bel en en lo in ah a mong, a khiat zah a mong en in ah tua tawh en thu khen hi hang. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah aman a piak khit tak ciang a neih bel en en in ah a et tak ciangin ah hih mizawng meigongnu i sumpi piak pen tam pen hi ci. Bang hang? Ama a bel en om nawn lo. Ahi hang tua mihaute pen amau a a bel en pen bank ah a kadi kada na om ahi ve. Kadi kada cih tak ciangin ah a teng a tan a mak a a ban ah om lai. Ahi hang amau i puak pen, i pi tang puak pen teng khat ciang hong zong hi kha thei ding. Ahi hang Jesu in ah bang ci, meigongnu sumpi piak tam pen hi. Aman Jesu in bang ci, a cian lai a bel en tawh a gen ahi hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tuni in ah mizawng meigongnu i sumpi piak zah en kipia zo nai lo hi. Tua takin ah en zong pen i bel en ah Topa'n muh tak ciangin ah tampi hong sa nai lo ding. Tua ahih manin hih lai tengah gen toto lang in ah i gen nop pen kizom in ah tam peuhmah in ah hong hial bawl to zel ding in ah i forecast lamah hong kalsuan to zel ding. Luka a lian 18 a neu 28 panin ah 30na sim lau ding hi hang. Hih lai tengah tua ciangin Peter in, ko zong ka inn ka lo uh nusia in nang kong zui uh hi, a cih ciangin Jesu in ah amaute kiangah a mantakin kong gen in ah Pasian uk ding a deihna hangin a inn a lo, a zi a ta, a nu a pa ahih kei leh a sanggamte, a nusiate in tu hunin a zah tampi le hong tung ding hunah nuntak tawntungna a ngah lo ding kuamah om lo hi ci. Topa in ah i simkhiat to Lai Siangtho kammal Topa in thupha piaksak ta hen, tate a ding ah. Tua ahih manin ah Peter in zong Jesu kiang ka lai sai, Topa, tu leh ko zong nang nung hong zui ung a, ci ve maw. Nang nung zui in ah, ka ngente uh, ka ngabennate uh nusia ung ei. Ka zite uh nusia ung ei. Ka tate uh nusia ung ei. Tua leh ko bang ngah ding ka hi uh hiam a cih tak ciangin ah Jesu in bang ci, lai tengah, dena i simna a nuai-ah na na dawng suk pah hi. Tu hunin a zah tampi le hong tung ding hunah nuntak tawntungna a ngah lo ding kuamah om lo hi, na ci ngiat hi. Amen. Amen. Hong tung ding hunah a cih tak ciangin ah, amau i kha nuntakna zong a gen na hi pah hi. Hong tung ding ci a na genna hi. Ahih manin ah tuni in ah, Topa in ah Jesu i upna sungah, Jesu nung i zuihna sungah Topa in ah, a lungkia ngiat lo ding in ah mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Tua ahih manin ah i thulu ah hih lungkiat lohna tawh kisai in ah, tawmkhat gensuk nuam lai hi hang. Meigongnu le thukhen mangpa thu gentehna khat na om hi. Hih meigongnu le thukhen mangpa i thu gentehna pen, hih lai teng munah Jesu in ah tua bangin ah na na genteh ve. A na gen bangci dan in ah na genteh hiam cih leh, tua ciangin amaute in thu ngen tawntungin a lungkiat ngei lohna ding uh a hilhnopna in Jesu in a nungzuite kiangah thugentehna khat gen a ci ve. Na ngai vo. Nungzuite bek hi lo, ei nangawn zong thu ngen tawntung ding pen Topa in hong na gen, hong na vaikhak hi mawk ahi ve. Thu ngen tawntung ding. I kisapna khempeuh Topa kiangah thu ngen ding. Mi a ding zong deihsak a, mi a ding zong thu ngen ding. Gam mial a ding zong thu ngen ding. Amen. Pawlpi a ding zong thu ngen ding. Meigong tagah daipamte a ding zong thu ngen ding. Tua khit tak ciang hong uk kumpite zong thu ngen ding. Jerusalem a khuapi a ding zong thu ngetsak ding. Israel mite a ding zong thu ngetsak ding. Tuni in ah na daupai nop leh, daupai na kisak kei leh, Israel gam a dingin ah na sum na pai na zonsa sum a tawm a tam thupi kei, tua tawh hui na khakin a kici ahi ve mi maw. Tua pen thusim om hi. Tua manin ah Israel a ding zong thu ngetsak ding. Bek tham lo in ah, thongkia mite zong thu ngetsak ding. kha sungah zawngkhal a kisa, kha sungah thanem a kisa, a nungtolh mite a ding zong thu ngetsak ding. Tua manin mite a ding zong thu ngetsak, nang a ding zong thu nget ding, zetna ei a dingin zetna tawh kipelkhakna ding zong thu nget ding, zetnate tung pan gualzawhna. Sia khat in a bang ci hiam cih leh, zetna tawh kipelhna ding thu ngetsak cih pen tua pen na hi lo hi ci ai ve. Thadah tua pen thadah thu nget hi ci ai ve. Vat ta leuleu maw. Topa aw, zetna tawh kipelhsak ngiat in ci-a thu nget pen thadah thu nget hi ci. Sia khat i gen hi, kei gen hi lo maw. A yang a man pen bangci thu nget ding hiam cih leh, thadah thu nget ahi lo, thanuam thu nget pen, Topa aw, zetnate tung pan gualzawhna hong pia in ci ding hi hang ci ve. Amen. Ze-etnate tung pan gualzawhna hong pia in. Tua ahih manin ah ze-etna pen om lo hi lo, om lua hi. I nung i mai i vei takah maw, ze-etna pen om lua hi. Tuate tung pan Topa aw, gualzawhna hong pia in ci-in ah Jesu in ah tua bangin a nungzuite kiangah thu na ngen tawntung un, note in thu na ngen tawntung un ci-in ah a gennopna in ah, tua pen na thungetna, na thunget tawntungna uh pen Topa in hong pia kei e, Topa in hong ngahsak kei e ci-in ah pawlkhat thanem in ah lungkia in ah om kha thei ding hi. Ahi hang hih laiteng munah lungkia lo ding, thu ngen tawntung ding cih a gen nuam i hi hi. Amen. I thulu bangci lungkia ken hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih laitengah Topa Jesu in ah thu khat gentehna pia ahi ve, gentehna gen ahi ve. Khuapi khat sungah Pasian a zahtak lo mi zong a don lo ci ahi ve. Pasian la zahtak lo, mi zong a don lo thukhen mang khat. Ei pau leh thukhen mang cih tak ciangin ah hausa khat om hi. Ahih kei leh kumpi khat om hi. Pasian la zahtak lo, mi zong la thudon lo, ama ut taka kiliansak taka amah le amah a om biubeu khat, thukhen mang khat, sitni ci a zong maw, tua တရားသူကြီး, Kawlpau le တရားသူကြီး. Na nui, nui na dia kong gen e, nui thei nai lo. Kei a Kawlpau a tanpi dan a, Sia Thawn in ah Zangkong ka pai ma pen, ko pai ding ciang kidong in, Zangkong, hong kici in, ka ciah tak ciang, nang ko pai te, Yangon. A pai suk lam nia, Zangkong ci. A ciah tawh tak ciang, Yangon ci, Sia Thawn, Thang Ngan Thawn zong maw tawh. Thu a tuamtuam thei ei ve, Sia Thawn pen. Tuma banga khuano khawngah lai sim tak ciangah, taza tu ci, kici ei ve maw? Taza tu ci, o ka thah. Ko bang ka nu bang in ah, palai ya ci thei lo, palai zet. Una pa palai zet ong la sin ua ci. Ci khawng. Tua manin ah, taza tu ci, taya tu ci, thukhen mang khat mate om hi ci ei ve. Tua pen Pasian la zahtak lo, mi zong la thudon lo khat om hi. Tua le, tua khua sunga kua cia maw, meigong numei khat zong ama kiangah hong pai tawntung in ah, bang hang pai hiam cih leh, amah pen tua numeinu pen, meigong nu pen a thu dan a thukhensak ding khat, thu khat nei hi tuak ai ve. Tua thukhensak ding thu khat a neih pen thukhen mangpipa, taya tu cipa kiangah, hausapa kiangah, kumpipa kiangah, ahi zongin ah tua pa kiangah hong pai tawntung hi ci ei ve. Taya tu thukhen mangpa aw, ka thu hong khensak hoh in, ka thu hong khensak in, ci-in ah tua meigong nu pen tua thukhen mangpa kiangah va pai hi ci ei ve. Tua pa pen Pasian zong thudon lo, mi zong la banga sim lo, kuamah peuhmah banga sim lo. Tua manin ama om khat ah a om geugeu khat hi ci ei ve. Tua leh tua taya tu cipa pen, tua meigong nu pen tawlkhat sung thudon lo in ah om a, ahi zongin ah a nung ciangin ah bang ci hiam cih leh, Pasian zahtak loin mite zong ka don nop khol loh hangin ci ei ve. Tua thukhen mangpa hong kiphawk ai ve. Pasian zong zahtak loin, mi zong thudon lo in ah, ka om hangin ah hih meigongnu pen ci ve. Hih meigongnu pen a thu hong khensak in ci-in ah hong pai-in ah hong nawngkaisak tawntung niloh ding ahih manin a thu ka khensak kei leh hong pai niloh dingin ah ka lung hong gimsak lel in hong nawngkaisak ding ahih manin ah ci-in ah, tua bangin ah ngaihsun hi ci hi. Tua a ngaihsut tak ciangin ah tua thukhen mangpa in ah hih meigongnu pen a thu a khensak kei leh hong pai tawntung ding, hehpihna tawh ka thu hong khensak in va ci zel ding, hehpihna tawh ka thu hong khensak in va ci zel ding, a zing a thai va pai, pai, va pai, tua thukhen mangpa pen, no, bang ci dia, ei lampau le ho sum sihsak ci zongin ah a vai nawngkaisak, a lungsim buaisak lo taka thu va gen den ding ahih manin a tawpna hih nu pen a thu ka khensak kei leh hong pai tawntung ni ci a tawpna tua thukhen mangpa in ah tua meigongnu pen thu hong khensak loh phamawh hi. Tua mah bangin ah ci ve. Tua ciangin ah, Topa in ah hih mihoih lo thukhenpa ci ve. Topa Jesu in ah hih mihoih lo thukhenpa kampauna ngaihsun un. Amen. Hih thukhen mangpa mihoih lo pa i thu ngaihsutna pen ngaihsun un. A sun a zanin ama tungah a thumthum, ama mite thu a manin Pasian in ah khensak lo ding ahi hiam ci. Amen. Amen. Tua ahih manin ah i tangsapnate, i lunggulhnate Topa tungah va puak, a sun a zanin a thu ngen. Tua ahih manin ah note thu na ngen tawntung hi ci manin ah a sun a zan Topa kiang thu ngen ngen in ah, kam tuamtuam in thu ngen ngen in ah va ngen ngen leng Topa in ah ci ve, amah man a kigen lo hi Topa Jesu in ah hih hong ngen ngen, a sun a zan a hong thumthum, hong tautau a hong ngen ngen khat pen Topa in ah pia lo ding ahi hiam ci mawk hi uai. Tua Topa Jesu in ah na genteh mawk hi. Meigongnu in ah thukhen mangpa kiangah a thu a khensakna dingin ah thu gengen napi in khensak pah lo, a yang nawngkaisak a tawpna khensak ding cih lam, miaulenchet pia ta. Tua mah bangin ah hih Pasian a don lo pa in ah tua bang ngaihsun ahih leh piak dingin ah ngaihsun, Pasian lah thusim lo, mite lah thusim lo khat in ah, a ompa thukhen mangpa in ah tua bang ngaihsun theisa mah hi buang leh na Topa Pasian, a nungta Pasian, Jesu Pasian in ah ama kiangah thu a ngenngente, a kikokote pen aman pia lo ding, dawng lo ding ahi hiam? Hong pia lo mahmah ding, hong dawng lo mahmah ding hi ing a ci mawk hi. Topa in telsiamsak ta hen. Tu-in ah a deih a gen kei leh, Topa Jesu kammal gen khong pen vantung a Pa i gen dan a pawlkhat kisang kha thei ve. Tua manin Jesu in ah aman tua pen thu pen aman mite in ah a tel haksak theih nading a, a telsak lohte in ah, a tel theih loh nading a Topa Jesu in ah bangci, kha thu tawh, kha zia tawh na na gen a, thu na gen tak ciang maw, gentehna khong tawh na gen tawntung ahi ve. Nungzuite zong Topa Jesu kiangah, Topa, hih na thugentehna te uh bang hang a thugentehna tawh gen na hiam cih ciang, mite in a tel zawh loh nading a ka gen ahi, gentehna tawh a gen ka hi hi, ci mawk hi Topa Jesu in ah. Ahi hangin ah Topa Jesu in note na hih uh leh ci ve. Note hih gentehna pen a khiatna kong gen hi. Khaici vawhpa tangthu khong ngaihsun ve uh a, ci al le al lo cih khong, thu khong, gentehna khong, khuavak cih khong, khuamial le khuavak cih khong, gentehna cih khong Jesu in ah bang ci. Tang le tanghum tangthu khong zong ngaihsun ve uh a, gentehna gen ahi ve. Ahi hangah nungzuite tel a tawpna nungzuite kiangah Topa in ah gentel ahi ve. A gentehnate pen gentel kik ahi ve. A sian a gen ve. Tua manin Topa Jesu in bang ci, a nungzuite kiangah hih mihoih lo pa, thukhen mangpa i a tawpna thu khensak buang a. Tua ahih manin ah note thu pen a nungta Pasian kiangah, a nungta Pasian kei kiangah thu hong ngen tawntungte ken hong pia loin om peuhmah ding ka hiam, hong pia lo mahmah ding ka hi, a ci mawk hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua manin Jesu in ah bang ci, hong ngen un, lungkia kei un, ngen ngen un. Hih meigongnu zong lungkia loin ah thukhen mangpa kiang a paipai mah bangin ah, a gengen mah bangin ah, na deih na kitangsamnate hong ngen ngen un, hong kipia veve ding hi, a ci mawk hi ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah hih laitangah bang om lai hiam cih leh, Ken kong ci in ah amaute thu a manin manlang takin ah khensak ding hi. Ahi zongin mihing tapa hong pai ciangin leitungah amah a um mi a mu ding hiam ci-in ah a gen thuai hi. Laitangah hi in ah hong kalh kiukiau laulau hi maw. Mihing tapa hong pai ciangin leitungah amah a um mi, mihing tapa a um mi a mu ding hiam? Tua hi manin ah a Jesu um lo in ah a thupha hong deih mahmah mi kiom thei hi. Jesu pen ki-um khol lo. Ahi hangin ah thupha a piak ding kideih a, thu a ngenngen a, a thumthum a tautau zong om kha thei. Ahi hang tuate pen Topa in ah hong pia lo ding ci kei, pia ding, ahi hang Jesu maw a thupha ci khat lau mai ve maw. Tua hi manin ah Jesu pen i kisapna a lian pen a masa pen hi zaw hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua hi manin ah Jesu in ah kei piak ding thupha deih mah napi in ahi hang kei hong um mi kong pai kik ciangin ah ka mu na diam a ci mawk hi. Mihing tapa ci ta amah a kigen hi. Kei leitungah note pi dingin ah kong pai ciang kei hong um mi ka mu na di hiam? I vekpi in ah Topa om i ngei kei ci ngen e le. Topa om i ngei kei. Halleluiah. Tua hi manin ah en la pahpah ding cih tua ve. Thupha cih hong pen, kha thupha cih hong pen la pahpah ding tuate hi ziau ahi ve. Amen. Tua hi manin ah hih laitangah Jesu pen Lai Siangtho sungah bel om lo maw. Tangthubu tamai history tangthubu sungah a om a kigen khat ci ve, a kigen thu khat, na thei nai na mah. A thei nai lo zong om kha ding, a theisa zong om kha ding, gen ding hi. Jesu pen a neu lai-in ci ve. Tulaitaka i naupangte na a kimawl uh bang hi ta, playground tung man dan bang bang hi ta, playground mah mate. Pheidol. Pheidal khong si a ne mate. Pheidol, pheidal, pheidong. Tung man a bang. Naupangte kimawl lai ve. A naupangte amau moh khong, donuts khong mate bawl thei ve. Pheidol tawh maw. Tua pen Topa Jesu a neu lai-in ah, amau lai-a pen ci sek lai-in ah, Topa Jesu amau neu lai ci sek lai-in ah, leitungah hong pai a neu lai-a tung man lai-in ah, ei neu lai dan ah tung man tawh vasa lim suai hi ci ve. Vasa lim bawl hi ci ve, tung man tawh mah. En i tung, i neu lai tung man sial maw tawh, i pate na amau hong hilh ahih ciangin tung man sial, tung man tawh pen sial khong, lawi khong, bawng khong pen kibawl lai ve. Tua mah banga Jesu in a neu lai-a ci ve. Tung man tawh vasa bawl hi ci ve. Tua bawl pen sabuai tungah koih tiltel ci ve. Koih tiltel in ah, tua Topa Jesu in ah tua vasa a bawlte pen a khut beng na, ei leng, ei leng, ei leng, ei ci a khut pen, tua vasate pen, a tung man bawl vasate pen leng takpi hi ci ve. A neu lai-a maw. Tua pen Lai Siangtho sungah kiciamteh lian lo in ah, tamai laibu sungah kiciamteh hi ci ve. Tua leh khatvei lai ci ve, khatvei lai in ah, Topa Jesu pen a neu lai in ah, a nu in ah tui tawi dingin sawl hi ci ve. Tui tawi ding a sawl tak ciangin ah, Topa Jesu pen amau neu lai in ah, amau tui tawina pen leibel maw. Ei lamdan le thambel, tung man bel, ci zong maw. Ei inn lamah i telpak dingin ah, i khua ciangciangah buh man huanna belte, amau tua pen tui bel a zat uh ei ve, Israel ten maw, Israel mite in ah. Kawlzang khong mah le tua, tau yi u bel, tuate tawh Topa Jesu pen a nu in ah tui tawi dingah sawl hi ci ve. Tua tui tawi dingah a sawl a paina, tua tung man, a leibel pen, tui tawina bel pen Topa Jesu in ah kiatsuah hi, kitam hi ci ve. Tua kitam hi a cih tak, a kitam tak ciang Topa Jesu zong a cih nading theih lo in ah, tui tawi a kisawl ahih ciangin a tui tawh a ciah loh ding pen hi sa lo ahih ciangin, piang sa lo ahih ciangin aman tua tui pen a puan tawh tawi hi ci ve. A puan sungah maw, a puan sungah tui pen sung in ah, tua tawh a nu kiangah tui ciahpih hi ci ve. Puan tawh tui tawi ci ve. Ei puan tua laitak puan khawng pen tui tawi leng tak kha mang ding maw, nam kha mang gai ding. A yang Topa Jesu amah pen amah i Pasian hi mawk ahih cianga aman naupang hi hanga amah na lamdang a piangsak thei pa, na khempeuh a bawlpa, a piangsak pa, Alpha le Omega amah hi mawk ahih cianga aman tui tawh, puan tawh, a puan tawh pen tui tawi ziau hi ci ve. A beel a khitap venven hang a puan tawh tui tawi in a nu kiang tun veve hi ci ve. Tua pen Tamai laibu sungah kigelh kigen khat hi tawh, a hiang tuate bel hih ei Lai Siangtho bute sung bel kigelh lian lo maw. Hin tua bangin ah Topa Jesu neu lai thu tua bangin ah ka theih hong hawm sawn hi ngei, a thei nai lote adingin maw, a thei khin zong om kha ding. Tua hi tak ciangin ah hih a tawpna lam, khupna lam a lut suk ni in ah, Mihing Tapa hong pai ciangin leitungah amah a um mi a mu ding hiam ci-in ah a gen thuah hi. Luka lian 18 a neu 8na sungah. Tua ahih manin ah thu ngen tak ciangin ah i deih bek le i nopsak ding bek thu ngen lo in ah, mate, thu ngen tak ciangin ah khamangthangte zong vei a, aw Topa, nangmah a kong it lua hi, ka nuntakna kei tang dingin ah, aw Topa, nangmah hong si in ah, nungtatkhiatna Topa, aw lungdam lua hi, nang kong uppa, kong belhpa, kong biakpa na hi, ci-a Topa i upna thu pen amah tawh i pulak zel ding zong na kisam ahi ve. I deih bek nget ding zong na hi khinsap lo ahi ve. Kamtuam a nei nai lo teng kamtuam ngen leng Topan hong pia ding hi lua hi. Amen. Tua manin ah ngen un a cih pen Kha Siangtho khawng ahi ve. En ngen un a cih pen en deih kah in mawtaw ta inn khawng na ngen ahi ve. Ahi hang a, na deih khempeuh bel ci sam mah na en. Ahi hangin ah ama i gennopna bulpi taktak pen Kha Siangtho ngen un hi masa zaw ahi ve. Nambat khatna maw? A chet masa pen ah note in ah Kha Siangtho na ngen un, Kha tawh kidemna na ngen un a ci ahi ve. Kha Siangtho tawh kidem ding, Kha Siangtho na nei un, Kha Siangtho na sang un. Tua Kha Siangtho nei tak ciang mah ci, tua Kha Siangtho in ah Pasian tawh kiho tak ciang, Pasian hopih tak ciangin ah kamtuam teng pai in ah, i lungdam tak ciangin ah Kha late, Zion la, Salem la teng pai hi. Tua in ah i pumpi lawmsak, i pumpi i khe, i khut i khe ong diangsak hi, ong tangkhasak hi. Tua ahih manin ah thu i nget tak ciangin ah zong lungkia lo a ngen veve ding, i deih dong ngen ding, ahi hang Pasian mi suahna, Topa nangmah ta ka suahna, lungdam ing, nangmah kong uppa na hi, ci zong pen i nget ding. Kha Siangtho kamtuam a ngah nai lo teng i nget ding pen tua pen thu na ngen tawntung un. Zetnate tungah gualzawhna Topa hong pia in, ci-in ah zong thu i nget tawntung ding pen tua pen a na kisam, a na vaikhak ngiat ahi hi. Topa in tate hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah Topa nangmah nong pai kik tak ciangin ah nangmah hong um mi kei ziah om ing i cih sensen ngam ding, a le ding ngiat ding ah Topa in mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Tua ahih manin ah Matthai lian 7 neu 21 na bang na siam leh, Topa, Topa hong ci mi khempeuh pen vantung ukna sungah lut thei kim lo ding a, vantunga om ka Pa deihna bangin a gamtate bek lut thei ding hi. Vantunga om ka Pa deihna bangin a cih tak ciangin ah Jesu in ah bang ci, ka deihna bangin ah a nungtate cih a gen hi pah lel hi. Siangtakin gen hi. Kei deihna bang gamtate, kei hong um mite vantung ki-ukna. Nidang lai in ah Topa Jesu leitung pai hangin ah Pharisee mite, siampite, thukham hilhsiate pawlkhat in amau pen na na um lo mawk ahi ve, na sang lo ahi ve Jesu pen. Israel mite sungah zong tampi takin ah na sang lo ahi ve Jesu pen Pasian a maw. Mihing tapa amau pen a nu a pai thei hi cih ciang tawh amau na mu hi. Tulaitakin a gentehna in ah kei bang pen Pasian bangin ah Jesu bang hi leh khuapi tuipite zongin ah lawm le gualte ei pai thei hi, a nu tua hi, a pa tua hi. Tua dan mah a Jesu zong pen a khuapih a mipihte in ah na tel lua ahih cianga tua pen a na sang zo lo. Ahi hang en i muh loh hang en Lai Siangtho tungtawn panin ah hong kigenkhia, hong kipuakkhia tungtawn pan en um in ah en sang i hih manin eite pen thupha ngahte hi. Halleluiah. Kei hong um, kei hong mu lo a hong umte in thupha ngah zaw lai ding hi a cih pen Jesu a cih pen tuni-a nang le keite tua sungah pha hi hang. Amen. Amen. Tua ahih manin en mu lo hang, en lawng kha lo hi hang, ahi hang en um hi hang. Tua pen i hamphatna lianpi khat hi. Tua ahih manin ah kumpipa kiangah meigongnu a paipai bangin lungkia loin Topa kiangah i sap teng le i lunggulh teng ahi zongin ah, ama kiang ngen ngen ding hi hang. Ama kiang thum thum ding. Topa tawh, aw, Topa tawh kihoho ding. Tua pen lungkia lo a kihoho ding. Tua khit tak ciangin ah, a nungzuihna ah zong lungkia lo ding. Tua ciang zuizui ding hi hang. A nung i zuihna ah i suplawh ding zong na pawlkhat pen hawm kha thei mah ding hi. A nuntakna bulpi a hun omte in a nuntakna bulpi tanlawh ding a, Topa nungzuihna ah a nuntakna a tanlawhte in bangci a kha tawntung nuntakna bulpi pen hu zo ding hi na ci ngiat ahih manin ah tuni-in ah ute naute lawm le gual a kawm a tek online pana za ngai khate zong na tuni-in ah ei Pasian thu ah ei nuntakna pen nambat khat ah koih masa lo zaw ding hang a, nambat khat ah na i nuntakna leitung vannuai ah nambat khat ah i koih tawntung ding pen kua hiam cih leh Pasian. Amen. Jesu pen nambat khatna koih tawntung ding. Aw Topa nangmah ka masuan ah, aw Topa nangmah ka nasemna ah, aw Topa nangmah ka ihmutna ah, aw Topa nangmah ka zingthawhna, ka nekna ah, ka kalsuanna, ka mawtaw hawlna, inn ngakna, sangkahna ci zong na Topa mah nambat khatna koih tawntung ding. Topa mah lo tawntung ding, Topa mah ho tawntung ding ci hi mawk ahi ve. Amen. Tua na lungkia lo in ah Topa pen hopihpih ding, Topa kiangah i kitangsap tawh ngenngen ding, Topa kiangah zong i lunggulhte pen a pulaklak ding hi mai. Tua ciangin ah Luka lian 21 neu 11 pan 19 na bang na ci hiam cih leh, mi khempeuh keima hangin ah note hong mudah ding uh hi ci lai. Jesu i upna hangin ah mite in ah hong gensia kha thei ding hi. Mite in ah hong mudah kha thei ding hi. Pasian a dingin ah na kipiakkhiatna, Pasian le a pawlpi a dingin ah i sepkhakna, i kipiakkhiatnate mite bawl hong vuiphan kha mah ding hi. Mite in ah hong mudah kha thei, mite in ah hong gensia, mite in ah hong langpan kha thei mah inteh. Ahi zongin ah na samzang khat nangawn uh mangthang lo ding hi ci ngiat hi. Amen. Jesu na mite in gensia bang hang ci hangin ah na nuntakna na suplawh pian na samzang khat zong mangthang lo ding a cih tak ciangin ah tuni-in ah nang pen na kha bulpi pen a tawntung nuntakna a hu zo, a honkhia zo ding ci a genna hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah thuak zo le uh cin nuntakna taktak ngah ding na hih manun kiptakin om un. Amen. Hih bangin a thuak zo le uh teh, no teng lingleng, ei teng lingleng, khat veivei kici kha thei ding. Ahi hang hih bangpi mah Topa maipha zong a, Topa mah phasa, Topa mah tawh kikhawlkhawm a i hihna pen tuni-in i nuntakna taktak pen, tua ahih manin ah kha nuntakna pen a hu zo ding, i kha nuntakna ding i ngaihsutna le i lunggelna hang bekbek a, i ngaihsutna hang bek, i deihna hang bekbek a tuni-in ah Topa maipha pen a kizong tantan. Mi pawlkhatte in ah, pawlpi tam khawng ah, pawlpi tawm khawng ah nuam lopi, pawlpi tam khawng mah nuam hi, nuam hi lo maw? Pawlkhat in tua ci ahi ve. Ken tua ci lo. Mi tam mi tawm thupi lo in ah Pasian in ah hong ompihna peuhpeuh pen ken nuamsa ka hi ve. Amen. Tua in Pasian ompihna peuhpeuh nuam a sa ngiat in Topa mimal kim thupha pia ciat ta hen. A tam a zong Topa in ompih thei hi. A tawm a zong Topa in ompih thei hi. Nang bek a zong Topa in ompih thei hi. Amen. Vanlalsailova in ah a gen pen, hih ka sak mahmah pen tha ka lak zel thu khat bang hiam cih leh, amah a pianthak tak ciang amah pen love song sa a, minthang ahi ve. Ahi a hong kikhel tak ciang, pianthak tak ciangin ah amah pen bang ci hiam cih leh khuang khat tawh Aizawl khua sunga Lamka bum khawng ka tu in, singnuai kha lam khawng khuang ka sat in ah, mitsi in ah, amen, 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 amen ci a la ka saksak, kha la ka saksak, Pasian ka phatphat ci hi ve. Nidang in ah, love song sakna stage tungah nasia takin ah tua lai ciangah la sak, la sasa pa pen tuni-in ah Topa in a khel tak ciangin ah stage te tungah zawllate sa nawn lo in ah, ama kha lasakna Zion zawlla hi zaw ding ahi ve maw. Zion zawlla pen lamnawl khawngah singbul nuai khawng khat tawh amen, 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 amen ci-a la ka sasa Topa'n hong khel ta tua bangin ah ka nungta. Tua pen nuam ka sa zaw ci mawk ahi ve. Bang hang nuam sa? Topa kha in amah ompih cianga. Amen. Topa kha in David a ompih tak ciangin David zong pen a puante suah kha a tangvuak in a lam hi ci ve. Tua pen Ahithofel in ah a muh tak ciangin ah a maizum in ah na zahpih hi ci ve. Mite hong zahpih, midang gen lo, na innkuanpihte hong zahpih kha thei mente. Ahi hang tuate tungah kinga lo a tuate pen nusia ding, tuate pen koih lel ding, tuate hong zahpihna hangin ah thanem lo ding cihna hi ve tuni i gen nop pen maw. Lungkia lo a na mainawt ding, Pasian na phatna sungah mainawt ding, Pasian na hona sungah mainawt ding. Tuni in ah a lungkia lo ding ah Topa mimal kim thupha pia ciat ta hen. I genkhiatna khempeuh tuni in ah a za ngai khempeuh adingin Topa in ah a lungkia ngiat lo ding ah ama adingin Topa in mimal kim thupha pia ngiat hen o le.